Leo tie o fea o iai lo tui. Le tūnga māue o fea o iai lo mani malo. E mua no whātalo whātu le pai o sā mō o potu. A inga na lua, wō mai māsani. Nuu ai maise o e kāle sia wā fia. Mā lole so i fua manuia, i lo wava malo whāloa lava. O autu la iai, e whaise Molimau le mama whatanga masi o tamā. Taluai o no le Pole Family Service, sa tu mai e maa ua le aso nei o na wa umili Taimele Family Service, o lea la, o lea whapupu. O lohi ngoa, Talalelei So'oaemalelagi si o whelei. O papa, o se toa maa losi mato ai. I lona ainga, ma le ainga fo i o si o tina. Ai mai se lana i kalesia. A o ngaru lua i la ua whawhai whiau. Se ia i ula vai na whamalo lo wha pension. O ni toa manu i la ua. Ei lolo i papa o si i le tō wha. O le a whaofi mai ma mawha o le anganu. Sono le moto le mahuto e kalesia. Wha mai lolan tala. Pa ai le wha vai o le a se esi. O le motola ma te kalesia. O le whatau ngō fie. Whawhai ngō fie, whatau ngō fie, whasau lotu. Ina wola le ngaluenga la mo sa i New Zealand. E owa male se fulu e kalesia sa whawai toi. Ina lea manlo matua lea. O se tamā e tumu lea lofa. E iai fo iana tā lenu. Ave pasi. Ave loli, ta piano, a opese, ta kitara, ma le ukulele. O papa, e ese le alofa. Ai ai loa se me faletua. E fasi ali tangata pe a faletua. O le matu tamā, o ia o se tamā, o ia fo i o se tina. E pei lava o se fafine tō anga i tu tonu se mato a inga. Le vaingo mato whanau, ama mai. O ia e tau longo mai, le vaingo mato whanau. E tai e ia la ai whai atu ia papa. O ata le lava, mai nga luenga, o bla bla bla. E whalongo uma mai annex toa, whapea mai lantala. Tala, e le lava se tangata tau si a inga. O la o le nā mau, i le maa wā malo tamā. O le wha malo si ia. E ti ngāna i loe papa. Wa matua ia ulela vala vai o nganuenga i le po le au. E whai mai a. E le moe se tina alofa. I lana whanau. Sa o le le. O lau tamatene lona lua. O Emily. O lana nurse le nai le fale. O umana train. E whai ana whala au mana me tau sami le fale. Pea o walu o te whai nganuenga. Ina woto e ave o i whale mai talu ai nei. Sa au mai se tala whanau no ai fōmai. Isi o tamā i le tūlanga o whale tonu. Whesiri lo si o usona malanga mai. O e malama le tala fōmai ina na whai mai au. Ai tali stamit. Oh, rubbish. Whai aku. Ai si ai mo ai whai ngā kala whape ngā le whalonga mai fōmai. Ai whai mai lana mau. O leo mai fōma ia, o mai lako fōma i ia. O le fōio mai fōma i ia, mai lako vaila au i wha vaila au i kako. O lana la tala ina ua umala na maulea. Whai mai, e le silia ia, ni tonga whitia fōma, e le tonga whitia le atua. O lana ala nā mau. Au sa au ni le whanau le Polyfest talu ai nei. Sa i ele mato plan, mau te o uma, mau te mata. E ti ngā lava o le mai e whamai e awelanga wheelchair. E umalo na soi fua le asfala, le asu tofi. Ai pe fō mai langa granddaughter i le asfaraile. Ai lava sa ai ayuli atu i lalo a o sival, si o nā whawhine. E a mia le tamā e lona matai. Ai o te Molimau watu. Sa ia whawhia mātou umalama. Sa mawhai o nā sia ma mafuta i se taimu pupu.
e tusa ai ma le whaiunga fō mai. I le tasi pe lua aso o tutoe. A o iai oi e le potu whatalitali. I ona toi tai mitulou. Sa tau si mai pe le ta ua le Molimau le wo matu. Sa o le Molimau o sia wo. Sa whatali lau se o tamā se mātou e o watu lau. Alu loa. Wale ua umale. Ua uma me lau waenga ia. Ai koe au maa ole maki whakali maki o mai whai. Maa sifi. E maa whana lo maa whau. Ina ua mātou e o lama masi o ai. E wha uma la maa ngaluenga. I lea lava aso nā luai. Ai lolo e papa. Wai o uma mātou. Alu loa. Le ai mase u. Sala ngona le whanua noa. Ina se ia toi fo i mai se maa losi usi o tamā. Peita, sa ota lia ngau fia le whanua noa. Tau nuu le isi aenga o le mato lunch. Tau nuu le isi asinga. Tau nuu le isi asinga. Whamaino man tala le si o kazen. Whatali atu. O tu sau tai au. E a watu oi nau e manusi. E te tea tai au. Au tai au le asu tofi le nāru ai. O le winga lau lau Molimau. E wala au le atua i si o mātou tamā. O lo maa futa lau mano nā inga e ala i lana tali suwanga muli. Malana tala noa. E peia i leo se tangata i leo whatali tali. Te le mea te fia Molimau ai. Ai ua manu le taimu. Papa. Sa uia ina e anu. E ui inu wai le tue whalongo mai. Ai whawhitai te le lava mō mea le uma sa e whaia mō mātou. E lei whaapito lau whaasoa ia i se toa tasi. A whai wa Yesu se se, whama ngalo mai au masi au whanau. Ai o te momori le anganga whawhitai, i le mamalu i a inga, e ka lesia, e alai la o tau ngaluenga sa whai aso uma. Te talo, a wale whea ngai ai o si o matu tamā mamai o le tino. E le mawhai e upo na whamatala le lo tau wanga le lei so se ala. Ua na o le atua o lo si sila o na whafonga alofa. Ia mani ka tele lau malanga tamā, o te alofa tele mo oe, alofa ati a mam, a tono le nāua e fia wai o tu lau mam. Ia le lama tu fia ngai malau la iti whalongo tale sa whai mai i. Malo wawa tele malo whalon lama whawhitai.